Iti masakbayan. Makaginawa mo't lada tao, amang remedyo iti pagadal mo. Ikagumam ti agsapol iti trabaho, minton makaturpos ka, tapno matulungan mo't dagiti addeng. Wan tatang, nanang, tulungak ida apaman nga dan trabaho. Rumbang laeng. Adal laeng ti makatulong kada kayo. Tapno saan nyo ang mapadasan ti rigat ang napadasan mi iti amayo. Imulam dayta iti panunot mo. No adal, adal. Dayta tigapuna ang mapangkaijay syudad. Wan tatang, jak tumat baybay ang dagiti kakabsat ko. Siyak to timang tulong kadakwada, tapno agpapada kami ang makaturpos. Numalpas di adim. Isuntumot timang tulong iti adyon na. Wan tang, nang. Imbag ta nagbayad ka ni iti abang mo iti kwartom. Ni Rose, saan pa'y ang nagbayad? Nakita ko matanawadwad ti kwartana, nana. Saan ka di pa yan nagbayan? Saan pa'y nga rod? Amang ano nagastos namanan, kat maitantan manan ti panagbayad na. Amang ano itid ng tumatlaang, nana. Itad nanto, into no mayabulan. Kanayon lakas ta. Ti amo kat inikkandag iti dadakkel na, iti pagbayad na, iti abang na, nana. Apay ngay nga rod, adi na itad. Ibagam tuman kan kuan na tagbayadan, awan ngamin di ta kwarto na. Taibagak to inton sumangpet, nana. Imbili ni Nana Dorotea, ti abang mo kano. Ne, apay, manuti intangdan na kan ka, tas ikapay ti umay mangibaga. Awan intangdan na kanya, imbilin na laang. Indanon ko laang matibilin na. Inakto agbayad no kayat ko. Sana si kakit din ti umay mangibagbaga, tas saan asika ti akin balay iti pagabanga. Pasensya na. Imbaundak laang. Sige, mapanakon. Imbagada lang kan ka, imay kamutan, naglaing kan, nagtulnog kamutan, nga awan mo't nga rod tangdan mo. Madlaw ko, kat saan ka naragsak? Numapan ni Monica ije kondominium mo, bro. Jakman amo bro. Demanding kan silosa ngamin. Ti kano pa nagselos? Kat tanda ti panagayat, bro. Ngem no sobramat a silosa. Saan anaing kalintigan nga aramid? Sabagay, makauma no nalabos nga agpaiso. No saan kami ko mga engage? Ibagak asaanin nga umaiji kondo. Ha? Grabe kamot, bro. Saan kayo pa yung agasawa? Ang naumakan iti fiancay? Makauma ti galad kan aramid na. Nalaing pa'y amang parnoy iti apa. Basit labanag, agpasugnod. Ay, narigat nga rod no kasta. Yarig ko man iti may sa aklase ti makan. Analaka a makasuya. Ha? Ay, unay daytan a makasuya. Sweetheart, agpa-deliver ta dito iti makan. Saan ko nga amo ti agluto? Okay, sikan ti agorder. Ganya ti kayat mo. Isumatin ti kayat ko. Maturog ak dito kondominium mo. Nga mamangano sa pulen da kadagiti dadakkel mo. Nagpakadaag. Amuda, andito itinapanak. Okay, nga minton bigat. Ada papanak. Ada meeting mi kadagiti kakadduak iti may sa analatak a hotel. Intun bigat nga agawidak. Mano ka dinal daw mo ijay? Di da ba imbaga, no manungal daw mi ijay. Kasta ka di? Ngam, pudno ka di ang meeting, ti papanam? Tanya ko mati sa bali a papanak. Amangan mat, no adda sa bali aka-date mo a babae. At dayta ka manen. Kanayon ka lang agatap. Ay, ayatan ka nga unay, Dennis. Syaklaan, timang tagikwakan ka. Adda nakita ka nang itulodkan ka dito gate ti pagadanan. Kaayan ayat mo? Ha? Makadanon da ito'y kadatatang mo. Amok akaungat da ka, numaamuan da nga dagayam kaayan ayat mo. Pang-asim ko, mamat. Saan mo nga ibagbaga kadakwada? Ti amuda kat nasimpot ka nga anak. Saan? Tagaranggandyang kamot gayam.
Awan mo ti madingar aramidat. Uray tupay sika kat adamat kayan ayat mo. Ngam amuda tata nga dan kayan ayat ko. Inyam amok pa'y kadakwada. Kan, adda mabalin ti kaayan ayat ko. Pang-asim, saan ko man adumanon kadakwada? Ada pagtulagan tanana. Na yun nagtitad ko abayad ti abang ko itaabulan. Iti may sa kondisyon. Anya day ta kondisyon. Sapay naabakak iti madyong. Nakasaunat namin ti kayan ayat ni Cecil. No maikagumaam ka no ang makastrat iti kwarto ni Cecil, adda ka no dakkel agatad nga itad na kan ka. Day talagayam. Nalakalaang day ta. Ikan tayo lang iti pagpaturog tinuman ni Cecil. Makaunag ti kayan ayat na ngawan parikot. Sige nana, tapno agpada kami iti kasasaad. Anya ti kayat mo asawan. Agdadagsanak nana, masapul nga agsikugmat ni Cecil. Tapno di da ibaga iti lugar ni, anasingsingpot ni Cecil ngam siya. Basta day ta dyo apagpunak iti madyong. Areglado. Uminom ka iti Diyos, balasan ko. Adda tinimplak di ta Diyos. Kalkalpas mi kadaros nga iminom. Mawawak ngagpaiso nana. Kagap-gapok ijay pagadalan. Ala, uminom ka lang basang. Aha. Oh, adoy. Agyaman ak nana. Naibos nga minan ti kwarta. Adda binayadak ijay pagadalan. Ala, basang. Uminom ka lang. Agyaman ak nana. Sige, mapana ko ni ti kwarto. Awan na nyaman na, basang. Nabanugak nga ta. Makaturturugak matan. Agidak pa'y man. Agluto ak inton makaraingak. Itaman pa yung makaturturugak anak gapoy dya pagadalan. Ininom na ka din nana? Wen basang. Imunagan iti kwarto na. Oh, ayan nga itimbagam amang tad iti kwarta pagpuunak nga agmadyong. Awaga kon, taadda iti asidag. Umay adagos dayjay, apaman amaamuan na nga addan iti kwarto na ni Cecil. Iya puram nga rod tamapanakon iti matyungan. Mabitla nga rod nana, taawaga kon. Tungpalan na nga tamat ti kunam nga itad na agatan. Diyo paunugan iti kwarto, no awan ti itad na akwarta, nana. Ay, wen kayam. No money, no honey. Apay kastoy ti marignak. Apay anak sakit. Diyos ko. Anya nga ta tinapasamak. Apay asan anak katrangka ti kwarto. Adalakit di madihan na pasamak kanya. Mabalik ka mo, ayak kita, Cecil. Ada ko may baga. Pasensyaan nga nasakit ti bagik. Inton maminsan laangan. Mabalin? No di mo kaya di saan. Sige, nakarodan. Anya nga tati aramidan na iti ruwar ti silid ko. Iti kastoy nga oras. Diyos ko. Anya da ito yan napasamak kanya. Rombang kumaanagawid ni Cecil ita. Apay nga taasan ang nagawid. Da siguro nakaladawan na Wano, awan ti pagluganan na. Isuasan ang nakaawid. Nalabit akasta. Nagrigat kat ngaminan ti lugan dito lugar tayo. Tangarod kahit. No awan agudong, awan ti agbiyahe. Uray makadano ni Jay Ilay. No awan mat pagluganan na nga umay dito away. Sayang mo ti paggasolina no agbiyahe ngawan pasaheros na. Awan nga tati adu anagudong ita. Orayan, aginggat madamdama. Amang ano ada nakataktakan ti lugan.
Awan pa'y nga tamay ti kaadalan na ani Rose. Inak man iji balay da, tainak man agdaman. Kasano kita nga agawin? Limlim tagdag iti matag. Madlawlaw na yan nagsaksakit hak. Mabainak matamang damag iti landlady. No asino tinakaunag iti kwarto. Nangro na matasan ko ang maibaga ka ni Rose. Anya ita ti aramidag. Nakaawid kamot gaya man, Rose. Ayan nga'y ni Cecil. Ay, nakita mo na panda nagpasyar iti kaayan-ayat na, nana. Anya? Ada ka ayan-ayat ni Cecil? Wala na. Kanayon ati pasyar da. Ay, ti sinalbag a babae. Garanggan tiyang. Hay, saan langan nga agpakpakita kanyak dayjay a babae? Anya ka di taramidan yun, nana. Ipungot ko kan idumudum ka. Ay na, saan mo't nana? Balasang ni Cecil. Karbangan na mo't ti makiayan-ayat. Ay, saan na pa'y akan ito ang makiayan-ayata? Adda nagtutulagan mi asa nga pamilya, kat di nadadaulan dayta. Anya ka di dayta nagtutulagan yun, nana? Para kada kami laang dayjay. Sige, kada pa'y papanak. Ay, anya dyan naaramid ko. Dakasamot nun ti mapasamot ko ni Cecil. Nalabos samot nun ti naramid ko kankwana. Apay akasla makakaungit ka si Mang Bay. Garanggan diyang dayjay apagad adaalan. Sa balimot gayam ti ubraan na iya syudad. Anya? Anya ti ubrain na ako nam? Naibaga ni Rose. Isu asaan ang nagawid. Napanda ka no nag-date iti kaayad-ayat na. Anya? Manipon ita. Saan tan nga ikan iti kwartana? Makita na no anya ita ti pagtungpalan ti sukir nga anak. No agkamkamalay laksidak nga anak dayta. Ay ora siya, laksidak matan nga anak. Naamon da nanang mo nga adda kaayan-ayat mo. Saan ka kanong agpakpakita kadakwada? Indanon mo ka di? Adan samot nakakita kada kayo ang nagkuyog. Iso siguro tinangidanon. Sapay delikado no makapungtot da nanang kantatang. Agkabilda. Dayta tiimbili ni nanang mo. Saan ka kanong agpakpakita, taipungot kan idumudum na ka. Ikagumaklat ta ti agturbos. Tong palat tinagtulagan mi. Barang mapakawandak. At damot gayam nagtulagan nyo. Apay namin asinupring mo ida. No apay niya minanagayatak alasapa. Dakas ka di ti agayat. Hay, ayat-ayat. Naragsak analiday. Nasamit. Ngam no maminsan. Napait. Di ka pa'y matla nagbayad iti abang mo, si ka Cecil. Mabalin ka di nga intol umay abulan ti panagbayad ko, nana. Awan pa'y ngamin kwarta. Kaslasaan kamot ngamin anagawid at imawat iti kwartam kadag iti dadakkel mo. Ada ka no nakaidanon kadakwada, nga ada ka ayan-ayat ko. Iso linaksid da ko, nana. Di da ko nikan iti kwarta. Kasano nga rodan ti pagbayad mo dito boarding house ko? Alangan mo't alibre ti abang mo. Ay sana mabalin. Ikagumakti agsapol iti part-time job ko, nana. Kasano ti panagadal mo? Isa mirklat ti aghandal, nana. Ala, ikan ka lang iti may sabulan apawayway. No di ka pa'y makabayad, agtalaw kan. Ikagumakti agbirok iti trabaho, nana. Rubang lang. No saan ka makabayad? Ipaabang ko iti sabali ti kwartom. Sayang ti binulan nga abang. Ikagumakti agbirok iti trabaho, nana. Rumbang lang. No saan ka makabayad? Ipaabang ko iti sabali ti kwartom. Sayang ti binulan nga abang. Agbayad akto, nana. Di da ko mapapanawan, tadandani ako nagturpos. Awan pagdagusak. Kapilita na pagtalawon ka, no saan ka makabayad? Saan ko nana? Mangrugi ak ngagtrabaho iti fast food chain inton bigat. Sumardeng ka ka din nga gadal? Saan, nana?
Agadalak iti aldaw. Agtrabaho ak aging gana alas 10 iti rabii kalpasan ti klase. Imbag man, ta ka ba alam dayta? Masapo la makaturpusak, nana. Madamag kuman, basang. Agdadagsan ka kadi. Sapay ko, tagpulo ti akin aramid iti daytoy, nana. Jak amo, no asino ti nagaramid. Marurudak atal agakan ni Cecil. Dinadaol na ti masakbayan tayo amin. Gapo iti kinagaranggandyang na. Makabil ko no makita. Di na mo ti dumngag iti pamagbaga. Sigurado asaan ang makaturpos. Tawanan kwarta pagbayad na iti amin na masapsapol na. Ha? Agawid to nga may agpakpakasing saan ko akasyan. Makaramanto pa yan. Magpakita kanyak dito'y balay. Anyan ang nagsakit ti panakapaay kun. Kunak no adyan makatulong kada tayo. Saan mo? Tajay bukod na pagragsakan ti inununada. Garanggandyang nga talaga. Ala, saan mo na panunutin da dya babae? Yung kulbo na ta, naganak na. Amo na ano kasan utirigat takon kwa na tapno laang makaadal. Ngam pinaay na ta. Sigurado nga agriga tayo. Tawanin ti pangalaan na iti gastusin na. Simurot siguro na iti kaayan-ayat na. Apay nga mun unak pay diti kondo. Ngamsi ka. Napanam ka di. Adamiting mi kadag iti kakadwak iti opisina. Apay adi mo imbaga. Tapno jak kuman nagururay dito ruwar ti kondominium mo. Diyak mo nga umay ka. Sa may sa. Saan ka di nga datulbak nga igam mo? Kwa, iti nga min may sa abag ti ayan na. Basol ko ka di? No umay ka dito kondo, rumbang nga dalat tatulbak mo. Tadi mo amo no maladawak wano saan. Lukatam nga ruden Tanaban nugak ang nakatakdar dito ruwar. Dakulan ti tiyan mo. Amo ka di dagiti dadakkel mo, ngagdadagsan ka. Saan pa'y nana? Nukas dyan nga agawid ak. Diyay lawlaw abado ti usarat. Kan kanayon ak naka-jacket. Tapno di damadlaw. Ngam saan ngagnanayon ang mailimod mo ti amin. Nasyak ti sika. Sumurot akon iti akin puto. Dayta ti parikot ko, nana. Adagayam asawa ti nakailaw anak. Naamuan ka di ti asawa na. Nakita na kami ngagpaspasyar di parke. Binalaagan na kami, nga idarum na kami kanuno agkuyog kami pay. Adda kanu tulagan na amang sipot kada kami. Daytan ti dakes ita. Agbalin abastardo ti anak mo to. Ayan ka din ni Cecil, nana. Adda kanu part-time job na. Inga na alas 10 na rabi. Anya, agtrabaho aginggat alas 10, kat ada klase na iti alas 8 iti bigat. Hay, jak maanusan na siya. Madlaw ko adumakdakkel mo at ti tiyan na. Nakaumay ka mat dito'y boarding house, kaka. Umay ko kumaipungot ti awanan bain a babae. Simurot ka di iti kayan ayat na. Tiyaka mo, nga maladaw asumang sangpad. Pasaray pasado alas 10, kaka. Garanggandyang a talaga. Makabaybayad ka di mutlaang iti abang na. Wunmet, kaka. Ni Rose ti saan ang makabaybayan. Madlaw pa yan ti tiyan na. Anya ti kayat mo asawan iti madlaw ti tiyan na. Diyo ka di mo, ngagdadagsan dagiti dua, kaka. Anya, agdadagsan ko nama. Kadwada ka di dita kwarto da, tinakasikog ka da kwada. No tinakasikog kin ni Rose, adda asawa na. Binalaagan pa iti asawa ti lalaki, nga idarum na idanog tultuloy ti relasyon da. Kat ni Cecil, asino ti ama ti sikog na? Saan ko nga ammo, kaka? No nadanon ko kuma ni Cecil iji kasera na, indumodom ko kuma. Anya? Napan kay ti kasera na? Anya nga iti naramid mo ijay? Mapan ko kuma nga rod idumodom.
Ngam ko nate pagkaskasiraan na, asala ka no sumangsangpot. Iti pasado alas 10 iti rabi eh. Ha, masikog ti garanggandyang. Ay na, mangibabay na babae. Di nala matultulad ni Rose. Uray mo't dayjay aros. May samot ang garanggandyang. Masikog kanumat. Ah, Adda asawa ka no tinakailawanan na. ay agpadada. Agadal tinapananday jay syudad. Ngam sa bali, tinararamid da. Ha, Ay, nasakit unay tinakam ko iti da ito'y anapasamak. Napaay tinamnamak. Imbag man, tamaan usam ti agtrabaho iti rabii, kan agadal iti aldaw. Anusak ka, tapno makaturpusak. Kasla, di ka matsumsumrakan. Agturpustan. Bagsak dagiti grado. Sa anak siguro ang makaturpos itatawan. Sayang ano saan ka makaturpos. Sumagmamanulangan na bulan. Saan tamatlaang ang makamartya, tadakkel ti tiyanta. Sana bale, tadamot toga. Saan mo tadakkelunay ti tiyan ko? Mabalin na may lingad pa eh. Sinalbag da dyan nga ama ti si Kuko. Awan serbina. Para kanyak. Ni Apo Diyos ti makam mo, no asino tinangidadanas kanyak. No asino matiakin nakam, makaamon ni Apo Diyos kadakwana. San amat maturok ti Apo? Ha? Tulungan nakman ang mangirwar kadagiti gamit ko iti lugan ko. anya ka di dagita sangpet mo. Dagiti dagduma agargaret ko. O may nagtulungan ang mangirwar. Gargaret mo, kunam? Abay, akas lamas daaw ka. Agyanak pala dito'y kondominium mo. Nga madapay papanak. Agmay-may saka ditoy. Papanam! Sa dino ka di manan ti papanam. Ada seminar mi kadagiti kakadwag. Medyo mabayag kami jay. Seminar? Wano agpampambar ka lang. Madlaw ko ngamin, alumamlamiis kan kanyak. Sana nagpampambar. Uray damagim ka ni Jay. Adda talaga seminar mi. Sa dino ti pakaangayan, dayta a seminar? Ijay Visayas. Adda ngamin branch ti kumpanya ijay. Apay akas la aburido ka manen, bro. Maipapan ka di iti umada ni a seminar. Imay ngamin ni Monica ijay kondo. Nga daawit na agar-garat na, bro. Ha? Imbes ang maragsakan ka. Tairik ti umasidagkan ka. Ang saan mo? Maasar ka kitdi. Diyak man mo, bro. Sa anak anaragsak, no umay ni Monica ijay kondo. Kayat na asawan. Awan, ti panagayat mo kankwana. Kasano nga tanga ibagak dayta kankwana? Masapul nga ipakaawat mo kankwana dayta. Tapno saan amang namnama. Imbag ta nagsabat ta diti kalsada, Manong Jay. Ada ka din napatid nga ibagam, Monica. Pudno ka di nga da seminar ni Dennis? Awan ka di pa nagtalak mo ka ni Dennis. Sa dino ka di ti pakaangayan ti seminar? Ti amok kat ijay Visayas. Adang amin branch ti kumpanya jay. Adda ka di babae akadwada ijay? Sigurado akas ta. Saan amaliklikan nga adu ti desente a babae ijay. Di adal. Dayta ti pagmadyan na, no kanayon ti seminar da? Saan amaliklikan ti kasta. Tapas at ti trabaho na akas manager. Anya ka di ti plano mi tatadandanikan aganak. Agawid ka kadi dyan lugar tayo. Makapungtot ni tatang kanyak. Kunak namin naon asawa ti nakasikog kanyak. Agpada ta disgrasyada dito'y syudad. Tila ang nagdumaan ta. Saan ko nga amo no asino ti ama ti anak ko? Saan nga tati matlakayan ayat mo? Nabayagan na tsak nakit-kita. Saan ko mata na makontak? Sinalbag dagit a lalaki. Ita, dakkelan ti tiyantang at padpada. Saan ko nagayatan tinapasamak kanyak? Makaambon ni Apo Diyos kanyak.
Kasano na aganak ka? Saan ka na makatrabaho? Tamasapol nga daagawir iti anak mo. Italag ko ti amin ka ni Apo Diyos. Kinaguranak dagiti dadakkel ko. Nga awan mat ti madi nga aramid ko. Masapol nga umalis kan iti pagyanan, no di ka pa'y makabayad iti abang mo si Karos. Papanakon ngay nana. Kabutan ko ni tatang ko. Ay, saan ko naparikot na ita? Basta pumanaw kan, tadi ka mat nagbaybayad iti abang mo. Agbayad akto nana. Kano ka pa'y makabayad kat awan matrabaho? Kasano, no aganak ka? Agawid ka lang ni Jabalayo. Sigurado ang kabilandak. Namawan mo ti sabali ang pagkamangan. Nasaan nga di balay mi? Kapilitan nga ganos ka. Ano sam ti dosam? Jakmat kayat nga agyan kalatan ditoy, takasapulak mat ti kwarta. Si kamot ay tapasabat ko. Agkikiat kamot ang magmagna. Imbag no di nakakabilan ni tatang mo. Awan namin ti papanak nana. Dumawat aklangan iti pamakawanda. Tawan mo't sabali ang pagkamangak. Dahita ka tinaalalayo. Ngam no umay dito ni Cecil. Pulos adyak padapawan iji balay. Tapno awan ti pagtuladan dagiti addina. Sapay upat apasig a babae gayam ti kakabsat pay ni Cecil. Ay, jak kayat nga agawid ni Cecil. Ang mga nutuladan dagiti addina. Ha? Mangibabain nga anak. Sige nana. Anong sa kuno niya ti aramido ni tatang kanyak? Inak dumawat iti pamakawan. Graduation nyo. Ngam apay adi ka pa'y nagsukat. Napadan di ka aruba akagidan mo nga turpos. Nasakit ti tiyan ko, nana. Tulungan na ko, ma. Kaduan na ka mapanidyo ospital. Sapay mapanak kumamakimachong. Tangdanan kayo, nana. At nabasit nga ornong ko. Ay, itay kumapay nga imbagam. Malain tangarudan. Adto'y tibag nga yan dagiti gamit ko, nana. Mintangarudan. Kaduan ka mapanidya ospital. Nagsakit kayam ti aganak. Asino nga tatiawanan ba? In nga ama ti anak ko. Ha? Ay, tamagam akin ni Rose. Anyay tayong tinaibaga. Tila masasaukon. Panawan ka pa'y dito ospital. Adamat nurse kan doktor ang mga sikasukan ka. Aagawid ka, nana. San pa'y kumaha? Agsubli akto. Malan, tay tangdan ko tainak pa'y makimadyong. Mabit lang, nana. Kautat dito'y bulsa ka. Aday tanti o may nurse. Kaduan na ka mapan iti labor room. Sige, nana. Anay ko, nagsakit-lakit din. Tulungan na, Diyos ko. Sapay ko matawan takas ama pasamak kada kami nga gina. Aday tati umay nurse. Kaduan na ka mapan iti labor room. Sige, nana. Anay ko, nagsakit-lakit din. Diyos ko, tulungan na. Sapay ko matawan dakas ama pasamak kada kami nga gina. Malain na kon, tasaan kamot lang nga matulungan. Dagiti doktor ka nurse mo, ti makatulong kan ka. Sige. Pinanawan naklatan. Nagkasang tikastoy. Aga nakakagmay-maysa. Anay ko, nagsakitin. Nay, apay nga alusiisen ka. Anyat mapaspasamak ka? Ay, jak man amo. Kaslada pa kadanagak. Ngam jak maawatan. Agar aramid ka mat iti pagbutbut ngam. Pagayatak nga ron ti kastoy, marikrik na. Nadamag mo ka day ang masakit ni Rose? Kanti maladaga nga anak na? Ha? Ay, uun. Napanimot utang ti inana. Iti pagpa-ospital na. Sinalbakit day. Napanagadal ngam nagpasikaw. Ita, isumanan ti iut-utangan da iti pagpa-ospital na. Ningatamot, Cecil.
Naganak nga tama. Anya ti amok di tangay. Makamo na ti biyag na. No saan ko maagarang ganjang, nagturpos ko maitan. Ay hapay mo't analagip ko ti sinalbag a babae. Mas dawak man ken ka. Tila mapampanunot mo. Nakaanak kan, lalaki wano babae ti anak mo. Lalaki, Nana. Oh, kasano ka itan? Ipaampon mo ka di ti anak mo. Awan mo't asawam. Diyak kayat ngay pampon, Nana. Padakkelag ti anak ko. Kasano ka makatrabaho. Awan mo't agawawer. Di nakbaybay ang ti Apo. Tawan mat basol ko na, Ana. Mga nagpada kayo mo't kiniros, asaanan ang makabayad iti apang na. Anong sandak pa iti sumagmamano a bulan, Nana. Agasam nga ita sumagmamano a bulan. Awanan ati pakimadyong ko. Si kakadiday ta, Rose. Nay, nagkutong kamatan. Diyak man ako, Nana. Kanayon kami magngagsakit iti anak ko. Gapo nga ta, takanayon da kapagungtan datatang mo. Nalabit, Nana. Mapanak ko mga rodi di syudad nga agsapol iti trabaho. Ngamawan man agawin iti anak ko. Day takat nga, maid. Ay, awan ko ma day ta aparikot mo no nagturpos ka. Kumusta nga tamot to ni Cecil? Ay, saan mo man nga ipalagip day jay a tao? Awan basol ni Cecil, Nana. Nagtrabaho iti rabii kan nagadal iti aldaw. Amang ano nagturpos pa ikit din. Anya, nagturpos kunam? Imbaga na idi nga ikagumaan na ti agturpos, Nana. Naulimag ka man ita. Saan kami tasigod akasta? Nasabat ko ni Rose ijechendaan. Nagkutungan day jay a babae. Apay, maasyan ka itipada ti anak mo agarang ganjang. Naibaga na kanyak anak katurpos ka no ni Cecil. Kasano ko makaturpaus kat masikog idi ako nayaw. Nangala na nga iti kwarta nga inusar na. Kuna ni Rose ang nagtrabaho iti rabi kat nagadal iti aldaw. Mamati ka. Mabalin ayamat ti kasta. Apay, isa na maturaw. Ay, kasta nga ta. Saan nga tagagsasao ni Rose iti pudnaw? Rinabak na kala siguro dahi agarang ganjang. Nang rabak nga ta nga agpaiso ni Rose? Kaano ka diti kalay sata? Agsagana ta kuman. Masapul nga in grande ti kasarta. Saan pa'y nga itay? Ado pa'y dagiti asikaswat, may papaniti trabaho. Apay ka di akanayon mo nga itantan ti kalay sata. Saan pa'y anak kasagana? Ado pa'y dagiti proyekto adyak nalpas. Anya dagita proyekto? Importante ka di dayta? Ngam ti panagkalay sata? Dakkel agad ti mapukaw, no saan ko nga asikaswan dagitoy. Sayang met. Kaano di pa ng plano ta iti kalay sata? Ngam saan anatultuloy? Dumteng to day ta akalaysa. Ngam saan pa'y nga ita? Masigurana kun. Amangan no makakita ka iti sa bali. Iso ka di akanayon ka dito'y kondominium ko? Imbag na nagranata dito'y dalan, Rose. Apay ka din, Nana. Ada ka di importante nga ibagayo. Pudno ka diti imbagam ang nagturpos ni Cecil? Idi pimanawak iti kasera mi. Danda ni agturpos idin, Nana. Siya, si Mardengak, tawan kwartak. Saan ka di amabain ang nagtuloy kat masikog? Saan mat, Nana? Kunana atong palang na kanu tinagtulagan nyo. Pudno ka diti ibagbagam? Padasan nyo ka diti mapanagdamag iti kasera na, Nana. Adda nga tapay ijay. Nalabit nga dapay ijay. Tama siguradok ang naganakan. Dakkel pa'y siguro itan ti anak na, Nana. Kuna ni Rose nga mga nutalo wano upat abulan ti anak ni Cecil. Katanya ko ma. Ada siguro ni tisidong tinangisukatan na kadatayo a pamilyana. Dak gayam na damag ka ni Rose. No asino tinangisukatan na kadatayaw. Sana nga interesado ang mga mo no asinaw.
Ay, lunaduma. Kaya't ko makita ti ubeng. Ngam no mapanunot ko ti panang paay nakadata. Ay basurunak. Apay nga minapampanunutim day jay ngawanan utangan na imbaga na kayo. Ay, malagip ko laang matnukas jay nga agsabat kami kan ni Rose. Saklot na ngamin ti anak na. Agpada da ka na, wanag kutaw. Kanayon da ka no nga agsakit nga agina. Addaas man ni Rose. Naalisan na mo't ati anak na. Kastagayam. Namin ano ak ngay may nagsingir iti abang mo. Ngam kanayon laangan ngay bagam nga awan. Pumanaw kayon iti anak mo dito balay ko. Pang-asim na. Awan pagkamaangan mi nga gina. Diyak pa'y ngamin makatrabaho. Awan pa manawak iti anak ko. Saan ko naparikot na ita? Saan napagtaraknan iti bastarda? Wano ulila to'y balay ko? Kasano kami iti anak ko, nana? Agawid kay di balayo. Gaputasaan ka nakabaybayad iti manuabulan. Ibatim dagiti alikamam. Umay munto alaan no agbayad ka. Pang-asim ka di, nana. Nabayagan alinaksid da kay balay mi. Di mo orayan ang mga yabak iti mangulod kada kayo nga gina. Mano na bulan na pinalabas ko, di ka nagbayad. Ala, panaw! Agrigrigatak dito'y balay mi. Gapo iti sakit mi nga agin ha. Malagip ko ti panang pardaya mi ka ni Cecil. Saan nga ta madusdusa Gapo iti dayjay nga inaramid mi. Kumusta mat nga ta ni Cecil? Kasano nga ta ti dadawat ko iti pamakawan kan kuan ha. Diyak mo tan makapan ijay syudad. Tawan pagpletek amapan ijay. Adda ka di taunag tilugan mo? Papanam ka di. Kat awan ti opisina ita. Apay ngay, Mike. Mapana kon iti may samanan a seminar mi. Kat kasano nga kita? Imayak pa'y matngarod dito kondominium mo. Agsubliak to into no may alawas. May sa alawas nga awanak. Apay adi mo man lang nyawag. Imbagak idi na pan alawas saan ka di. O sige, tamala daw akon. Mangrugi pa'y mat nga agarbis. Pagandaran mat ng tilugan mo, taagawid ka pa'y. Buisit? Kanain latan day ta seminar? Makapasuron! Oh, traffic manen. Ti babaya nakatakder iti sirok ti dakkalakayo. Ada saklot na ngobing. Agtudon, ket awan pa'y payong da. Adda pa'y dakkalabag na. Kaslag sang sangit ti babae. Payman. Mrs. Agtudon, umunig kayo itilugan ko, taitulod kayo. Alan, umunig kayo, taitulod kayo. Awan pa panan-is. Pinagtalaw na kami ti landlady. Ala, umunig kayo nga ro din itilugan ko. Darasam ko ma, taadasam sambutek. Mabasan ta anak mo. Agtudon nga agpaiso. Sige. Itulod kayo pa iji kondominium ko. Ngam ibati kayo ijay. Tadapay papanak. Kondo, konamse. Wan, pasensya ka nga magdadarasak. Mabitlan. Ibuiltak na ito'y lugan. Sige, misis, rumwar kayo dito'y lugan. Umunag tayo, pay. Ngam panawan kayo adagos, tadapay papanak. Yawat mo kanyak tabag mo. Uwan, sir. Kartingam kumay. Adasong sambutek. Uwan, sir. Pimanawan ti gwapo na singpat. Anya nga tinagan na. Agyaman ak Diyos ko. Tadi na kami binaybayan nga agin. Titulbag ngayon ti lalaki.
Padasag alokatan ti kunana a backdoor nga agturong iti kusina. Naluktan nga agpaiso. Umunag kami ti anak ko. Wow! Nagpintasan na kusina. Adarwangan ni Jay. Inakpadasan na tulbakan. Wow! Nagpinta sa kwarto. Naglawa. Ipaidak ti anak ko nakaturog. Inakitaan. Noan niya ti mabalin ko nga iluto iti kusina. Mabisina kon. Ninana ko rason ti masabat ko. Ibagaksan ti may papan ka ni Cecil. Kasano nga idarom na kami ka ni Nana Dorothea. Saan ko nga ibagbagada kami ti akin na kami tinapasamak ni Cecil. Nay, okay, akas la bombom sagka, basan. Kuwa nga min, Nana. Ti panagsikog ni Cecil, kat di na nagayatan. Anya? Anya ti kayat mo asawan? Aksidente ti panagsikog na, Nana. Mabalin ayamot nga aksidente ti panagsikog ti may sa babae. Aga simrak iti kwarto na, Nana. Kat di na amuno asino. Inuli da? Nana. Kat gaputa imbagayo asaktan nyo. No agawid ije balayo. Indaanon ko kankwana. Iso ang nagbutang ang agawid. Hello, bro. Nakaawag ka, mat. Mabayag ka di pa iti seminar mo. Saan mo na yung mabayag? Ngam kaya konti agawid di Luzon, bro. Mailiw ka din kan ni Monica, bro. Saan, bro? Saan mo kumadakdakamatin kinkwa na rito yan? O madaling ti panagawid ko dita? Apay adi mo kaya't amamuan na. Saan mo ka di akailiw ti fiancé? Basta saan mo nga ipakpaka mo kinkwa na, bro? Okay, you're the boss, bro. Naulimot ka manay. Nasao ni Rose. Asaan ka no anagayatan ni Cecil ti panagsikog na. Adda ka no nangulikon kwa na iti kwarto na. Anya? Apay adi na imbaga? Apay adi nagawid kit inlawlawag na ti amin? Indanon nga min ka no ni Rose tay imbagag. Akabilan ta no agawid. Anya? Apay adi na imbaga? Apay adi nagawid tay inlawlawag na ti amin? Indanon ka no nga min ni Rose iti anak ta, dya imbagakan kwa na iti akabilan ta no agawid. Anya? Isu siguro nga agkarasakit. Tada ilimlimid na. Pinagparang na adakas ti anak ta. Adda pa'y nga ta ni Cecil, iti pagababangan na. Inkantuman kit di kitain. Mapanakinton bigat. Kuna ni Rose. Atalo wano upat abulan na di anak ni Cecil. Ay mabaling nga ruda na ray-ray awin no kasta. Katuon lakay. Si kamot day kakaka. Umay mo ka di bayadan ti abang ni Cecil? Ayan na ka din ni Cecil. Saan ka di anagawid iti balayo? Pinapanaw ko tamano abulan asaan ang nakabayad manipod nag-anak. Agmay-may saan nag-anak iti ospital. Saan na nagawawid iti balay? Ay, piman mat nga ubing. Naganak adi na amuno asino ti ama ti anak na. Linaksidyo mat nga awan mat basol na. Ayan na nga roditan? Dayta tisan ko nga amo. Impabatik dagiti gamit na, taitad kunto no makabayan. Awan ka din na ibaga na, apapanan na, idi pinapanaw ba? Saan ko na dinamag, tanapudot ti ulok, tanaabakak iti madyong. Agsangsagi, tasaklot na ti anak na apimanaw.
Ayan nga iti apo ko ta. Pinapanaw ka no ni Dorothea. Di saan ang nakabayad iti abang na. Napanan na nga rodain. Agsangsangit ka no api manaw, saklot na ti anak na. Ipagarop ni Dorothea ang nagawid dito. Kat saan mo ta nagawid? Tidakas, ingawid ni Dorothea, dagiti alikaman na. Tas saan ka no ang nakabayad iti abang na. Kano api napanaw na? Makalawas ka nun, tinapalabas. Dito'y man batap ti pangdigaw sakit ti anak ko. Basit lang ti kargak adanom. Tapno sa anak amarigata namang digos. Kayat na di may tapog iti danon. Agkatawa kit din. Oo, gusto nan anak. Maupran ka ni iti battab. Ada rin padag nga umasidag. Asino nga ta? Nakaayat ti katawa ti anak mo, misis. Sa anak pa'y misis, sir. May saak pa'y abalasang. Anya? Kaya't mo asawan. Naganak ka abalasang? Nagudong kayo kadi itay bigat, nana. Nakita kayo nga mingkad. Nagapo ak ije syudad. Napanak ije kasirayo idi. Ngam pinapanaw ka no ni Dorothea ni Cecil. Gaputa saan ang nakabayad iti abang na. Ay, inaramid na nga rod ka ni Cecil. Ti inaramid na kanyak idi, nana. Ngam, napanan nga taitan ni Cecil. Saan mo't nga rod ang makabirok adagos iti sabali a boarding house no awan pag-advance payment na. Ay, napanan na nga taningay. Sapay inggawid ni Dorothea dagiti gamit na. Ti alikaman, agraman, paglutuan, kaldero, kan aminan. Nalabos mo't ni Nana Dorothea no maminsan. Kasano pa'y itan ni Cecil. Mabalin ka di nga isalaysay mo kanyak tinapasamakan ka. Inak pa'y agluto, sir. Amo ka mabisin kayon. Ay, anya ti kayat yung ay luto? Kasano ti anak mo? Nasingpat ti anak ko, sir. Ikaklaan ti ay ayam na iti kama. Saanan nga agsangit. Maturog inton madamdama, tanalpasan na nagdigos. Amom ka di ti agluto? Da kayon ton ti mangibaga no naimas mo na saan, sir. Italaan nga dagluto dito yung kondominium. Ala, ingkaman nga ro dagluto. Tainak man iti ayan ti anak mo. Nag-cute da ito yung obing. Kaslayaw awat na ti iman na kanyak. Ay, igamak man ti iman na. Ay na. Nakaayayat ka nga obing Ray awak man. Tiptua. Uy. Kumay ka man lahengin. Saklutan ka man. Inta man di kusina. Inta kitaan ni mami mga glutluto. Naglaing ka gaya mga gluto. Naimas tin lutom. Agyaman ak na magustuhan, sir. Di na kumaawagan iti, sir. Dennis Latan. Si kamat ni... Cecil tinagan ko. Mabalin ka di nga isalaysay mo tinapasamakan ka? Nagapo ak ijay pagadalan. Simbang patak iti boarding house ko. Pinainom nak ti landlady iti Diyos. Napanak iti kwartok. Kat, anya tinapasamak? Nakaturog akit din, ajak intrang katiridaw. Di makaputak. Ada mariknak amadi napasamak kanyak. Kaya't mo asawan. Adda napasamak kan ka. Kat, nagbunga dayta? Asino tinangaramid iti dayta? Apay adi ka nagreklamo? Diyak kaya ti may babayin. Linaksigdak dagiti dadakkel ko.
Ti pagarupda ket nagpasikugak latan. Adda ka madgaya man, bro. Imay dito'y ni Monica. Damdamag na, no adda kan. Makauma day ta, babae. Apay adi mo pay laibaga ti pudno amarikrik nam kan kuana. Numasirib ko maday dya tao. Mariknana ko ma. Saan met? Taad-addaan nalata ti umay dya kondominium ko. Nang itugot pa iti gargaret na. Kasayatan na kasarita, bro. Ibagam ti pudno. Kasanok nga tangay baga. Nagalas ti ugali na. Demanding kan sadot pay. Imbagpay ni Cecil. Cecil? Asino a Cecil, bro? Ibagak to kan ka ti may papankan ko na. Tingitingak pay, tirik na. Nasaom nga agad-adal ka, idinasikugan ka. Nailapas mo ka di ti panagadal mo. Kan anya ti kursom. Hotel and restaurant management tinalpas ko. Di graduation mi ko ma. Gusto mo ta nagsakit ti tiyan ko. Taga nakak. Sa anak-anak ki Marcha. Kaasi ka met. Mabalin mo ka di mapanalaan dagiti records mo. Taisarek ka iti hotel ko. Ha? Pudno ka diti bagbagam? Kasano ti anak ko? Di mangalata iti yaya na. Tapno makapagtrabaho ka. Kayat ko launay. Ngam pangalaak nga iti tangdan ko iti yaya. Siyak ti makamo. No makita ka ba alam ti agtrabaho iti hotel. Pagbalinan kanto ang manager. Pudno ka ti. Thank you so much. Itinabiit a panagyan mo dito yung kondominium ko. Makita ka na singpat kan nagagat ka. Maikari ka iti trabaho nga ibagbagak. Ita, tadanyaya ti ubing. Intan ije hotel. Ha? Ko ha? Ada ka di parikot? Saan ka kadipay anak kasagana? Diyak pa'y naala dagiti gamit ko iti boarding house ko. Aday jay dagiti padbadok. Kumatang talangan ka dagiti kasapulan. Kababain matkan ka. Pakaragsakak da ito yung aramida. Napatig ka unay kanyak. Dakkel una yan ti utang ko kan ka na imbag anakam. Kasano ka makabayad kan ka? Mamaminsan to ti panagsingir ko. Mga no jak makabayad. Di kagdanag. Nalakalaan ti singirat kan ka. Bro, asino jay nakitak anapintas a chicks akadwam anapan iti hotel mo? Ni ka di Cecil, tinakdakamaten. Agtrabahon iti hotel. Nulakat tamayat ti performance na. Isunto ti mangimanihar iti hotel. Ha? Kunakman, no ni Monica ti mangimanihar. Sadot ni Monica, di na mo ti aramiden na. Siyak lang ti bambantayan na. Naglaing pa'y ngagselos. No maamuan na nga dakan. Sigurado nga umay. Mapanmanin, ije kondominium mo. No agdamag ka. Ibagamlatan asaan mo nga amo ti ayan ko. Ha? Pagbalinan nakpayin nga ulbote. No saan ka lagayam? Saan ka tungpalan? Agyaman akan ka, bro. Naisaganak amin ang ngarwatam amapan iti opisina. Inyag ka din ti labandera? Saan kun nga inted iti labandera dagiti gamit mo? Siya kun tinaglabakan nagplansya. Anya? Di mat imbagak nga itad mo no umay ti labandera. Ura iti kastoy lang ang makasubadak iti kinasingpet mo kada kami nga agina. Ngam saan ka akatulong dito yung kondominium? Ngam pakaragsakak ti pangaramid ka dagito eh. Makamu ka. Cecil, adaman yuman ko ken kaaparikot ko. Sapay ko mata matulungan nak. Anya ka di dayta parikot mo? Ada fiancé. Ngam nabayagan ajak kayat. Gapo ka dagiti madi akababalin na.
Fiancé? Kaano ka di ti kalay sayo ko, ma? Naminadok nga intantan. Tanalabos ti kinasilosa na. Sadot pa'y ken demanding. Imbang ta nagranata dito'y town. Kaano ka diti sa sangpot ti gayam mo? Adan samot na panan na. Di na ka di imbagakan ka? Sinalbag day jay a Dennis. Di na matimbagbaga. Di na pa'y awagan ti loko. Kasanon, no adda sa bali iti biyag na. Saan ang mabalin? Tasyak ti fiancé na. Ngam adda pa nagbaliw ti pasamak kan panawen. Sana pulos nga agbaliw. Basta da kami kan ni Dennis tinaikari iti tunggal maysa. Sapay kuma, Monica. Apay akas tatisaw. Adda ka di ti rumbang amamwak. Awan, Monica. Sige agdardarasakan. Apay ngay mawag ka, Monica. Apay adikan umawawag. Makumikumat. Anya ka diti bagam? Di ka di mailiw kanya. Ayan mo ka di ita. Adala asikaswak biit. Sige, tadapay aramidag. Apay ka di akas na ka. Adda ka din sa bali a babae iti biyag mo. Jakman amukan ka. Sige, bye. Aguray ka. Saan mo pa nga eddapan ti cellphone mo? Bye. Adupay ti aramidek. Dennis, di mo kumapay ibabat ti cellphone mo. Tsaka amukan ka. Sige. Adupay ti aramidek. Bye. Aguray ka. Saan mo pa nga eddapan ti cellphone mo? Inidapnan. Aguray ka man. Tamapanak iti kondominium na. Alaak man titulbak ko ta urayak ijay. Madlaw ko. Kat dakkel tinagbaliwan ti loko. Umay ka na. Agmerienda ka, Dennis. Adain lutok akan kanan. Lumukmagak saan? Kanayo na naimas ti ilot-lutom. Umay ka kit din. Nakitak ngamin nga do tikinan mo, idi nagluto Iso nga inulit ko tinagluto. Wangayam. Jay ibagbagak may papaniti parikot ko. Anya ti maisinghasing mong aramidag? Kaasi mo ti fiancé. Kaasi ka mat. No awanan pa nagayat mo kan kuana. Anya nga ro ti aramidag? Masapul nga ibagam kan kuana ti pudno. Iti damo, sigurado ang masaktan. Saan kayo anaragsak? No awan pa nagayat iti nagbaetan niyo. Gaputa kas ta ti imbagam. Iturturod ko nga rod nga ibagakin ko na ti kinapudno. Pagdamagan tayo ngay ita, iti may papan kini Cecil. Kasanungatan ti biyagda nga agina. Da ita ti parikod. No awan ko mati nakaidanon amasikog. Kan ada kaayan-ayat na. Saan ta ko maalinaksid nga anak? Ay, da ito'y matipagdaksan na. Ta nagdursok ta, gapo iti pungtot ta. Iso nagbutang nga gawid ditoy. Ta naunget ta naganak na. Da ita ti kamalita. Naunget ta unay. Ay, ita. Mabutang nga di anak ta nga gawid. Ay, sapay kumata na saya at ikasasaad da nga gina. Ken sapay la kumata malagip na ti agawid. Imbilin kumatkid di ka ni Dorcia. Ano mapanalaan ni Cecil dagiti gargarot na. Kat pakibagaan na laangan nga agawid kumaditoy. Baring kumangaraw, tapno makita tamay ti apo ko ta. Agsangsangit ni baby. Mabit lang tayo nakitaan. Kayat na ti anak ko. Tanalampay ngamin kan kuana. Agyaman ako na ikan ka, Diyos ko. Uray na idadanasak. Adalat tatao na saya at kanyak.
Nabasa ti diaper ni baby, Cecil. Umay ka dito eh. Umayan! Ang dalugan anak sardang iti Ruan. Asino nga ta? Katingam, Cecil. Umay ka dito eh. Umayan. Ada nagsardang alugan iti Ruan. Sigurado ani Monica dayta. Imay manen. Ti fiancém? Amangan no niya ti aramidan na dito'y kondominium mo. Darasan. Sukatam ti diaper ni baby, tasaklutek. Kaya't ko ang makita na nga ubak ti ubing. Sigurado adamagan na no asino ti akin anak. Noan yan to ti ibaga ni Monica. Pasurutam latta. Saan ka ako mon kontra? Addakan, ngam di ka pa imawag. Asino day nga ubing? Hoy! Ubing! Pati ubing. Katawaan na ti madi nga ugalim. Kasangsangpet mo pailain, agong unget ka. Asino ti saan ang mabwisit iti aramid mo? Simangpet ka? Ngam di ka pa'y umawag. Makumikumak ang mga awir iti anak ko. Anya? Ulitan man timbagam? Anak mo? Kunam? Pasensyakan. Nga madan anak mi kini Cecil. Isumat lagayam ang nagbaliw kan. Tadan sa bali iti biyag mo. Manluloko ka! Pakawanan na. Ngam saan kun akabaalan ti kanayon mo apa nagselos. Naglaing ka nga agatap. Ngam agpay sumat ti atap ko. Dayta ubing ti pamanagnak. Impay sukon. Gaputa na umaak iti nagmadi nga ugalim. No kasta, sika anang isukatan ni Dennis kanyak taadda dito'y hotel na. Imbes asyak kuma. Pasensya kan, miss. Diyak mo nga da ka relasyon ni Dennis. Tinutupang adi ka pa'y nagdamag. Imbestigaram ka di ti may sa tao, no ay ayatam? Just ka? Kimatlaang ti sana mabanes. Inagaw mo ni Dennis kanyak. Apay nga insukat na ka, miss. Amirisam no apay. Awan ti basol ko, tadi ka am mo. Piste kayo kidi. Dinadalyo ti biyag ko. Saan, miss? Saan ang nadadaal ti biyag mo? Napintas ka. Adupay tinapinpintas agasat adumteng aparaken ka. Naggapo ka mo dita hotel, Monica. Ne. Apay anak kami suot ka. Masurunak ka da Dennis kan Cecil. Hangam, pudnomot kit di timbaga na. Adupay tinapintas agasat adumteng kanyak. Dayta ti pudno, Monica. Adupay tinapintas agundaway aparakan ka. Nang runa, numakapan kay di abroad. At daijay dagiti dadakal mo, saan ka di? Wen, isungaan niya kumadagijay at Dennis kan Cecil. Itahapay laeng, kablawan ka. Makabirok ka iti Amerikano, iti Amerika. Ipakita ka dakwada. Sa anak apaabak ka dakwada. At dapay mangayat kanyak, asaan lang ani Dennis. Pudno dayta, Monica. Bayamo ni Dennis. Adupay di ta tinasaysayaat ngam iso. Imbagpay si ka. Tamunak nga isakit, Jay. Angam ni Dennis. Diya ka mo. Gayem kamat, Monica. No kasapulam titulong. Kadwan ka amang ipag na iti papeles mo. Tapno makapan ka iti Amerika. Sinugsugak ni Monica amapan iti abroad. Kayat naman. Nasayat met, nusurutin nan dagiti dadakkel na iti Amerika. Imbagak at tulungak amang ipag na iti papeles na. Tapno daras malpas. Agyaman ako na iti tulong mo. Sapil ako ma. Tamakapan adagusen iti Amerika. Saan kang agdanag? Sugsugak. Tapno makapanawin. Ay, ungayam. Imbag man, tadi na impungot ni Cecil. Nasirib ni Cecil. Amo na timbagbagana kini Monica. Ay, bro.
Talaga ka di ni Cecil ti ayayatam? Wen bro, gaputan na singpet kan nagagat ni Cecil, ama idilig kini Monica. Ken, napimpintas, idinasit ga. Saan ka di pa niya imay ni Cecil dito'y, nana? Si kakadidaytan, Rose. Apa yan nagkutungkan? Dayta ka di saklot mo ti anak mo. Siyak daytoy, nana. Imayak ta makonsensya kiti inaramid ta ka ni Cecil. Damat gayam konsensyam. Nalpasan day chay. Saanan amay babawi. Awan ka di ti pa nagbabawim iti inaramid ta, nana? Saan ka kadi amamati iti karma ako nada? Manipod pimanaw kayo. Awan matan ti may simublat iti pinanawan nyo ak kwarto. Ama ano day tamo ti karmayo? Gapo iti inaramid tayo ka ni Cecil. Kasta nga ta. Kimapsot nga agpaiso ti boarding house ko. Ado ak kwarto ti bakante. Saan ka din na nagsubsubli ni Monica ije hotel? Saan ang Dennis? Diyak mapabasol ni Monica. Agayat kan ka dyan tao. Ngam saan kumit nga rod nga ayayaten? Si kaita ti ayayatek. Maikariak ka di iti dayta panagayat. Apay kumaasan? Si kaita ti ayayatek. Nasaya-saya at tigalad mo ngam ni Monica. Apay nga ron nga inayat mo, idi. Saan ko nga inaram ni Monica? Iso tinangaram kanyak. Impagarup ko anasingpet, ngam saan matgayam. Apay nga ron nag-engage kayo, no saan mo mat nga ayatan? Kunak no agbalbaliw. Ngam ad-ad damat nga imalas tigalat na. Iti panaglabas ti panawan. Umay kakadimanan agabang dito'y boarding house ko. Awan agawir iti anak ko, nana. Sigurado ajak makabayad iti upa. Tadyak mat makatrabaho. Saan ka di anasawom alinaksid dagiti dadakkel na ni Cecil? Wan, nana. Ngamtap na mabawasan ti basol ko. Imbaga ka nagundawayan ni Cecil. Ngamjak imbaga, ada tayo tinangipamuspusan. Ay, isugayang maimay dito iti inana. Sapsapulan na ni Cecil, ngam nalpaskon a pinapanaw. Anyatan tinagbanbanagan ni Cecil. Ang mga nogrigrigat ta di na pa'y imay inala dagiti gamit na dito'y. Agpada kami nga tanga agrigrigat. Anya nga iti amok. Nana, no kunayo nga awampay si Mublat iti kwarto na. Mabalin kami kadi nga umyan di iti anak ko. Padasak ti agpasyar, barang makitak ni Cecil. Adda ka di pagbayad mo. Awan, nana. Pangaasim ta umanugot ka kuma. Tapno mapakawan ti basol ta. Padasak abiruken ni Cecil. Sana ka nagkamali anang ipamaniharkan ka iti hotel. Agyaman akmat. Tapinatgam tikid daw ko amang ibaba iti bayad dagiti parokyano. Tapno ado ti umay ag-check-in. Mayat nga agpaiso ti strategy. Kunak no malugi ak, no ibabata ti presyo. Ang saan matgayam? Iti kangina dagiti gagatangan ita. Agsapul dagiti tattao iti nalaklaka. Tapno makatipid da. Uregim mastos tayo para iti advertisement. Masubot matlaan. Tamay pakaam mo kadagiti tattao ti business tayo. Mamati akon ken ka. Business-minded kagayam. Ammom ti mangi remedyo. Tapno dumuras ti iman manihar mo. Saan ko maaramid dagitoy? No dinak inikkan iti gundaway. Agsipod tadakkel ti panagtalikokan ka. Sanak matanapaay. Adu itan ti parokyano tayo. Awanan ti parikot mo, bro. Masapul nga agmulta ka, itinangina. Anya? Apay apagmultaan nak itinangina. Addan plain take it ni darling mo a Monica. Ha? Agabrod ka din? Nagsayaten? Oy, saan kon a darling day dyan? Tinulungak anang i-process iti papilis na inaramid ko para kan ka.
Dakkel nga utang ko na yung bag-anakan mo dayta, bro. Anya ti kahit mo nga ibayad ko. Uray anya ti kidawam, ited ko. Ah? Si kamot, bro. Mangrabraba ka klaeng. Kasta ti kapatag mo kanyak, kas gayem. Amom ka di, nalpasan ti may sapay a branch tayo. Ha? Kaano amay lukat? O madanit. Kat sika ti dutukak amangi manihar iti dayjay. Siya. Agbalinak maten a branch manager. Pangasim matan na Cecil. Song bata mo ti idardarirag ko nga ayat. Jack ilibak. Adamat panagayat ko kan ka. Gapo ka ni Monica. Saan ka sinong batan? Song bata nak nga roden. Awan matan ni Monica. Saan ka narigat nga yatan, Dennis? Ada amin kan ka ti ar-ara paapan ti maisa a babae. Kayat ka di asawan dayta, asong batan nakon. Uwan, Dennis. Idi pa'y lang. Adan panagayat ko kan ka. Ngam ti ambok kat sa anak amay karikan ka. Apay ko maasaan ka maikari. Napudnuakan ka. Saan ko akitaan ti anyaman ang napalabas mo? Thank you, my love. Gapo iti dayta nga imbagam. Ad-adda nga ayatan ka. Thank you, my love. Sakbay nga kalaysata. Ipagnata ti papeles para iti adopsyon ti anak mo. Saan ko nga ipaampun ti anak ko, Dennis? Kasapulan ti adoption paper. Tapno ti apelyedok ti aramatan ti ubing. Siyak ti agbalin nga ama ti ubing. Thank you, my love. Awan pa'y tinakitak anasingpat alalaki. No di siksi ka. Thank you, my love. Iti daytang imbagam. Ada ko mamay sakit dawakan ka, my love. Ibagam lang, my love. Si dada anak amang ipaay. Nulaket takabailag. Thank you, my love. Iti daytang imbagam. Ada ko mamay sakit dawakan ka, my love. Ibagam lang, my love. Si dada anak amang ipaay. Nulaket takabailag. Kaya't ko kumamapantanto agpasya rin balay ni. Ariglado, my love. Kaano ti kayat mo nga ipapanta? Kaano ka di nga dawayam? Urayan niya nga oras akayat mo, my love. Thank you, my love. Sanak nga agbabawi ang nagayat kan ka. Sikat ti intad ti apo asungbat dagiti kararag ko. Bro, da kayo matgayaman ka ni Cecil. Wen bro, iti mabiit, tulagan min ti kalaysami. Itapay laeng, kablawan kan. Agyaman ak bro, nasarakak matlangan ti babae akap-kap na kak. Imbaglakit din, taintantan ko tinatulagan a panagkalaysami idi kuma kini Monica. Dep-depam ko mati babawim, no iso tinaikalaysam. Imbag ta simangbay ni Cecil iti biyag ko. Kat imbag, tapi manaw adagos ni Monica dito'y pagilian tayo. At ako maparikot mo, no agrere. Sapela ko ma, tamakasarak iti Amerika iti kasukat ko iti puso na. Praktikal ti panagpampanunot ni Monica. Masigurado ka makasarak dayjay adagos. Sigurado dayta. Nang runa no iso ti agaram, akas iti inarabin na kanyak. Bakit? Mapangkamanin ijay syudad. Ingkagdamag kinidurot siya no napan ijay ni Cecil. Ala, mapaanak intod bigat. Barang na isarong ijay ti anak ta, kan ti apo ko ta. Una, ang mga no napan na inala dagiti alikaman nga imbati na ijay. Nalabos mo't dayjay a Dorothea. Ipaibati na ti alikaman, ti papanawon na a border na. Talaga akasta dagiti daduma a negosyantay. Di da kaya ti malugay. Ay, italaang ama ka Ameris talakay. Ngam,
Sapay ko pa, taagawid dito'y ni Cecil. Saan ka di pa'y ngayon may ti anak ko dito'y, kan ti anak na, Dorothea? Si kamat gayam kaka. Di na pa'y matimay inala dagiti gamit na. Awan ka di damag mo kan kwa na. Awan maat. Apay ngamin alinaksidyo ti anak yo. Itatawanan sayo berukan. Dakdakkel ti basol, tinangiruruman kan kwa na. Ha? Dakkel ti basol tinangiruruman kunam? Katuhan, no saan napasama kan kwa na ti kasjaya? Adayo alinaksid me. Kasta ka di. Awan mo't siguro tidhakas napasama kan kwa na. Nakadandanunam apasat ti syudan. Tilanat na panak nana. Nagpaspasara ka, ngam awan mo't tinakita. Tila nagdamdamaga, ngam awan mo't makaibaga no nakita da ni Cecil. Kas kalagbirbiro kiti dagom iti karuutan. Kasano ang mabiro kam ti tao adi mo matam mo no sa dino tinapanan na. Agbabawi ak anang iruruman kan kuana. Ay, imay gayam ti inana itayawan ka. Agdamdamag no naisarong ditoy. Kasta ka din, nana? Kaslamat nga minaglamlam mo. Diyak mo't makita pulos. Saan kayo la siguro nga agrana? Iso ako nam, asaan mo ang makita? Kaano kami nga tangagkita ka ni Cecil? Apay paylaang atarigagayam ti panagkita yo. Ide agkaro ba kayo iti silid? Di mo pagan ano. Impamuspos ang bay... Pagbabawyak dagi dyan napasamak, nana. Duwataan ang iruruman kan kuana. Ti babae nga agbalasi iti kalsada. At dapay uba na nga ubing. Imbag ta saan anapartas ti panagpataray ko iti kotsek. Kasla ni Rose day jay. Isardan ko iti igit ti kotsek. Kasaritak man. Rose! Sika ka di dayta? Ha? Cecil? Sika ka di? Apay amagmag na ka dito'y kalsada. Kan apay nga ubam ti ubing. Nagkutong kan. Kanayon kami nga agsakit nga agina. Imayak dito'y syudad. Tasapsapulan ka. Taapay asapsapulan nak. Anyaga po. Amom ka di asapsapulan da ka dagiti dadakkel mo. Ha? Agpaiso ka di? Umanag tayo iti kotsek. Ado ti pagsaritaan ta ijay dagos ko. Ha? Dito'y ti dagos mo, Cecil? Wen, kondominium ti kaayan-ayat ko. Imbag man. Ano ka di ti trabaho? Ta, dekotse ka pa yan. Manager iti hotel ni Dennis sa kaayan-ayat ko. Anya? Ay, bak nang gayam ti kaayan-ayat mo. Ayan ti anak mo. Ada siguro iti silad ti yaya na. No dadumakat alaan ti yaya na iti silad na. Diyak laing pagarup. Abak nang kamot gayaman. Baro ka di pa ti kaayan-ayat mo ako nam? Baro pa eh. Ngam, plano min ngagkalay sa iti mabiit. Ngam agawid kami pa iti lugar tayo. Adulakit di ti mas daaw no agawid ka nakakotse. Nabayag mata na jak nagaw-awid. Gaputa kabutan ko, dagiti dadakkel ko. At dapat kayang bisita, my love. Iso ni Rose, love. Kalugarak. Imay dito'y syudad tabirbirukan na kano. Anya? Mapukpukaw ka kadi. Iso asap-sapulan na ka ako nam. Narabak mat gayam ti kayan-ayat mo, Cecil. Manong, kunamlatan kanya kading ko. Apay asap-sapulam ni Cecil. Kaya't ko atulungan dagiti dadakkel na mang sapsapul kan kuana, Manong. Mang sapsapul? Di mat kagurada ni Cecil? Iti kaunday ti panawen. Naripatan dan ti gurada ka ni Cecil, Manong. Kasta ka di? Love, mapantayon iti lugar yun. Ita ka din, love. Nabayagan na sana ka nagaw-awid. Gumatangak pa'y kumaiti isang pet ko. Okay, awagak lang tigayam ko.
I-online mo dagiti kayat mo nga umay da itulod diti kondo. Sige, panawan kayo pa ya. At dapay awagan. Nagswerte kan. Nagsimpot kan. Nagtaurti at balik ng asawam. Panagkunak kat kinaasyanak ni Apo Diyos. Kasano ti pa nagkita yung ka ni Dennis? Idi pinagtalaw nak ni Nana Dorocha. Agtudo idin. Naglinong kami iti anak ko iti sirok ti kayo. Sirok ti kayo? Kat, anya ti si Maro na napasamak? Limabas ti lugan ni Dennis. Nakita nak ngagsangsangit. Pinaunag nak iti kotse na. Intulod nak dito'y kondo sa Pimanaw. Nagtalag adagos kan ka? Tapimanaw adagos? Wan nga rod. Mamatiak iti kunada at itaw amay lidlid eh. Diyos ti mang tagibi. Kasta tinapasamak kanya, Cruz. Ay na, berberukan na kaninanang mo. Ngam adda kamat gayam iti daytoy akundo. Hello, sino da ito eh? Hello, Dennis. Ni Monica dahitoy. Kumusta kan? Nasayat lata. Kaya't kung may pakaam mo, nga engaged sa kon. Uy, kablawan ka Monica. Sapay ko ma, tanaragsak ka dita Amerika. Kasta kumamot kan ka, Dennis. Agyaman na timawag ka. Pakawanan na ko ma, no nasaktak tiriknam. Nakaamirisak, Dennis. Sana rong bang tinararamid kumatkan ka. Agyaman naktawan ti sakit tinakan mo kanyak. Good luck kan ka, Dennis. Kastamat kan ka, Monica. Anya ka di dagita kinarton nga imay da in-deliver dito condominium? Groceries dagita. In order ni Dennis. Iyawid ko kanoy dyan lugar tayo. Imbag man. Nagsimpa ta talaga? Ay, kaanuak na tamot ang makasarak iti kasta. Saan kumot nga inarapaap? Ngam, impaay ni Apo Diyos kanyak daytoy anapintas agasat. Naggasat ka talaga. Uray disgrasyada ka. Ngam nakasarak ka iti nasingpat nga agbalin nga amana. Amo ngamin ni Apo. Asaan ko anagayatan tinapasamak kanyak? Ha? No dinak pinagtalaw ni Nana Dorocha. Mabalin adinak nakita ni Dennis iti sirok ti kayo. Kasla na igagara dagiti pasamak? Ha? Ay, wala niya. Ada pagsayaatan ti panang papanaw na kanyak. No di nakapinapanaw, di nakamot ko man nakita ni Manong Dennis. Apay akastoy ti mariknak. Kasla saan ko ang maawatan. Ha? Anya ti kunam, saan mo ang maawatan na riknam? Imposible mo't dayta. Malagip ko ngamin ni Cecil. Ay, kaano nga ta makita tayo ni Cecil? Kaano nga ta makalagip nga gawid? Iso siguro akastoy ti mariknak. Iliw ko siguro kan ko ana. Kanayon mo nga minapampanunutan, iso akasta ti marikrik nam. Pati pan naturog ka. Kasla iso ti agparang kadagiti parparmatak. Intun kuan, nabagtit ka ni ti kastangar aramidan. Dandani tayo iti lugar tayo. Magagaranak paikit din. Kumusta nga tamat ti pamilya? Kas iti sigod, ngam saan akas idi akagurada ka. Binirok da ka pa'y na road. Iso anapanak mat iti syudad, tapno birukan ka mat. Matungpal ko matlangan tin karik kadatatang kananam. At umulong ang amang paadal kadagiti kakabsat ko. Impagpaytan ka, tanagbaligi kay tibiyag, ngam siya. Dumawat akman kan kay di pangmakawan, Cecil. Pangmakawan? Anya ka di basol mo kanya? Saan ka nagbalin anasayaat kan kay di kalabas? Nalipata kong ti amin anapasamak iti kalabas. Inikanak ni Apo iti nasaya at agasat. Iso jak agimula iti anyaman asakit tinakang.
Mamati ak at tinarabay na ka ti Diyos. Tanadalos ti panagpuspusong. Nay, at damot sumungad alugan, asino nga tati akin lugan iti dayta? Ang mga no kandidato nga umay mangipakaam mo nga ibutos tayo. Ah, kanayon mait nga ado ti kandidato nga umay ditoy. No dandan iti butos, ado ti umay. Ngam inton malpas ti butos, awanan ti umay. Tila sasaw mait, ang mga nuad na makangagkan ka. Daksayat imbagak. Imbagak lang matipudnaw. Ay, naisam da amin. Ngam inton malpas ti butos sanay. Sa bagay, angam saan nga amin, adalat tamot na sayaan. Nay, aday tang tilugan. Sumardeng sama dito'y bataw. Tata, nana, ada sa nga iliyo. Umasidag kayo ditoy. Sa nga ini ko nambasan. Sino ti nga ili, May? Tatang! Nanang! Kailiw kayo una! Cecil! Si kadayta? Si kakading agpaisaw, anak. Wantang! Nang! Siyak da ito eh. Arakupan kayo manadwa. Isumat ni Dennis. Kayan ayat ko. Kan uban ti anak ko. Agmano kada kayo, Tang, Nang. Kasyan nakakuman ni Apo Diyos, barok. Kasyan na ka ti Diyos, barok. Intayon di tabalay, Tang. Nang, apaya dito'y tayo kalsada. Iwan nga agpaiso. Umay kayo, dumanon tayo di tabalay. Pasensya am ti balay may barok. Saan kami ngamin anabaklang? Sana day ta tinapatig kanyak, Nanan. Imay kami. Takayat ko nga ibaga kada kayo, nga ay ayat ak unay ti anak yo. Kat kidawan mi ti pamalubos yo nga kalaysa kamin. Sika, Cecil, kayat mo ka di pa ikalay sa kinkwana? Wentang, ngam tong palag tinagtulagan tayo, at ulungak dagiti kakabsat ko ama kaadal. Maaramid bukad kat adanton asawam anak. Naibaga ni Cecil kanyak ti may papan iti dayta, Nanang. Awan parikot kanyak. Thank you, my love. Itikin naman nakaawat mo. Thank you, my love. Tasimang bay ka iti biyag ko.